diri? Pero makita sad ka? Wala ka nice film. Wow. Pwede naman na diri ta mag-shortcut. Tulo din dito mo na natin. Pwede naman ta mag-shortcut unta diri no? Ako may lagian. Let's go. Let's go to Tambobo Bay. Very nice place. Will be on the left. Your destination is on the left. Right, we're here. Okay, let's go. Okay, let's go. 10 pesos. Entrance fee. Entrance fee is 10 pesos. Wow. Oh my gosh. Okay. Oh my gosh. Hi, doggy. View. Wala na dalan dito oh. Neng. Ano to? Kaong ka? Ha? Kaong ka? Manumdum lang ang clothes eh. Hatag ninyo oh. Yo, namakaon. Ha? Mautan na. Pinapilpod niya. Ba, sailboat ka na sila. Pili, unsay imong mga pinaka-favorite? Ako ang pinaka-favorite katong white oh, katohan. White? Ganahan ko ning yellow. Okay, yellow akong favorite color. So, tsaka to blue. Oh, nice po tong blue. Na, diyan ang atulog. No, na yung mga window na naslalom din ang atulog. Hi, May amazing. kwarto-kwarto. Ito, no? So, if nag-own ka og yacht, ibilin ra ninyo dere, magbayad ra mo og fee per month. Diba? Safe pa dere, no? Yes. I think ang ilang gigamit ani nga mga kawayan is kato yung pinaka naa sa punuan, pinaka strong, Kaya nga ba? no? No. So gikan sa highway, gikan sa Sambogita Highway, it's 9 kilometers abot dere sa Tambobo Bay. 9 kilometers. Wala siya init ron. Dagan kasi sa mga mangroves. 'Di ba? Amazing. Oh. Muna yung view. So if naara ka sa Dumaguete Tagapuyo or Siaton, wala pa ka nakabisit ang Tambobo Bay viewing deck. Very nice. Let's go home. Okay. Unsay man nakitaan nga spot dito sa unahan? Road trip? Road trip ta? Sir, di pa sa mi mo pauli. Okay. Tayo pa man. Sayo pa man kaayo. Magsuroy ako diri. Mag road trip na dito sa unahan. So it's already 12, almost 1 PM. Dayon. Sorry mi sa unahan. Muna ang Tambobo Bay sa ilang gawas. Ay, ang gawas nila. Okay. Gistra ang entrance dire guys. Gistra. Alright, so let's go. Amazing kayo lang balan dire. 6 minutes lang. Let's go. All I want is some tender love from you, baby. Oh, it's been so long.
Why you keeping me waiting? Why you keeping me waiting? All I want, the love from you is so long. The love, all I want, the love from you waiting. All I want, the love from you is so long. The love, all I want, the love from you. Why you keeping me waiting? So diri mo dagsa ang mga isdaan. Ay kakitsayro. Kakitsayro. Na pwede da ito diri mo palit no? Like kung naa kay sa lakyan diri ra kamo diretso no? Okay. Patipid dagway ka diri ay. Wow. Amazing. So, where are we going next? Panaon Beach? Adto ta? Yes. So, adto na pud ta sa Panaon Beach Overlook. I've been waking up alone. You left me here hours ago. Obsessively check my phone. Do you even know? Pick apart your every word. Push it down like I'm unconcerned. I've been damaged and it shows. When can you tell? Wait until you finally call my bluff. Counting down the days till you realize I'll never be enough. Made myself a mess again. Keep it all locked up in my head. I know you handle it well, and you know I don't. Does it bother you a bit? Controlling myself, make it fit. I'll still be anxious as hell. Do you even know? Careful. Wow. Wow. Dili di ay ito. Sige gugug ana oh. Asa ba ni dapit? Kung sa pagay ko makanhi diri. Muna no? Wala di ay ni. Yes, wala. See that? Huh? Beautiful view, right? Beautiful. Very beautiful. Ilan na ka months magkita ako sa Facebook. Wala asa na ni dapita. Dili na din eh. Now I know. Thank you so much for bringing me here. Wow. Amazing. This is siya ha. I'm so happy. I'm glad you're happy. Ato na punta dito. Yeah. Wow. Iunsa rin na nila pagkuan no? Kana ba? Amazing. This is the view. Look at that. Very nice. Ito dali. Yeah. Okay. Ano ito dali? Nako dali. Sa amazing kayo. Ito dali ah. Oh, diba? Hey! I'm here! Paano ko din sa lalom? Ah! Labugnawa dari. Uy! Bugnaw kayo dari. Bugnaw kayo. Yung mga sila man ka kilometers from Tambobo Bay viewing deck. 4 kilometers away from Tambobo Bay viewing deck. Dito dari.
Oh. Ay, ginoo ko. Very risky kay diri oh. Tawa. Nice diri ah. Wow. Tanawa, daghang yung basura sa ubos. Ano, magdagan gid ka? Kung maslide ka dira ron. Latsada dira oh. Ano to dira plem? White sand, dira ba? Muna ang beach resort? Oh. Ano man kinahanglan daghan? Ya, mag-unsa data kung daghan ta. Hello, I'm here now. Yang gunit man ko. Okay. Pull over. Pull over. This is real. This is real road trip. Hi, the air. Okay, let's go. So, Monica ganina. O, diba? O, diba? So beautiful.